Wote, kama unajua wewe ni msanii mdogo, hata kama ulianza jana, kuja hapa mbele. Either you are a TikToker, you are a YouTuber, anything that you related with sanaa, kujeni hapa mbele. Bono alikobwate kogochaka omochango rasmi. DJ DJ, thank you, asante sana. Abasani bo batenene iga gochimaiga nimaete nigo bare embura igo mokong'anchera ng'a oko ensi nabaya tonyore criteria giokoene king'ondo taiyo ogotigwa isiko tonyore criteria giokoene king'a onde taiyo ogotigwa Rotate onyore picha yokoenekia ng'a abasani bachete ase esafari y'omoerio y'oyominto Van Kwithi nabange ba nabange barenge. Ekero ngokoa ribaga obe kore omokoba omonene, sitaki yeyote abaki nje. Jina Unaenda unaketi, tindi kondo bwensi nkondo ebwate aye nomosani. Onye komaete aye ne tiktoker inchu bono iga. Onye komaete wewe ni msanii kutoka tiktok kuja hapa mbele haraka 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 haraka. Kama unajua wewe ni msanii kutoka tiktok wote mpigwe picha. Thank you, thank you very much. Nonya torasama b'embarango iga mono Yeso abakwe. Tasama reta nosango otera ande gospel naende ndime tiktoka kera tiktok goika goka ekore tafadhali ase eng'encho twanyora igo tari ogosanga nonye motanyora tafadhali